Эрни вӗҫленсе пырать. Йӑлана кӗнӗ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусене вӑйлатать. Ҫак эрнере республикӑна Китайран сумлӑ делегаци килсе кайрӗ. Хӑнасем Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫи округӗнчи регионсен тата Китай Халӑх Республикинчи Янцзы шывӗ хӗрринчи провинцисен канашӗн виҫҫӗмӗш ларӑвне хутшӑнчӗҫ. Унччен вара хӑнасем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне кайса килчӗҫ. Асӑну палӑкӗ умне пухӑннисем хаяр вӑрҫӑран таврӑнайман паттӑрӑн пуҫ хунӑ сурансене пула тата мирлӗ вӑхӑтра пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫӗнтерӳҫӗ-салтаксене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Унтан сӳнми ҫулӑм умне чечек кӑшӑлӗсем хучӗҫ. Хыҫҫӑнах Аслӑ Канаша хутшӑнакан Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи элчи Игорь Комаров республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Сӑмах регионти экономикӑри лару-тӑру пирки пычӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан бюджет 10% ӳсмелле. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе чӑрмавсем ҫук. Вӗрентӳ тытӑмне илес пулсан 2018-19-мӗш ҫулсенче 17 ача сачӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 2 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрӗҫ. Шкулсене юсас ӗҫ те малалла пырать. Ял тӑрӑхӗнчи вӗрентӳ ҫурчӗсен спорт залӗсене вара 2020-мӗш ҫул тӗлне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ ларӑвӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Раҫҫейпе Китай хутшӑнӑвӗсене тӗрлӗ енне сӳтсе яврӗҫ. Экономика, вӗрентӳ, культура ыйтӑвӗсем. Шучӗпе виҫҫӗмӗш тӗлпулӑва ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем те килсе ҫитрӗҫ. Анлӑ ларӑвӑн ӗҫне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров йӗркелесе пычӗ. Китай делегацийӗн пуҫӗнче Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн. Кӑҫалхи ӗҫлӗ ушкӑн нихҫанхинчен те пысӑкрах. Унта Янцзы юханшыв таврашӗнчи хуласемпе провинцисен пуҫлӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем Атӑлҫири регионсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусма килнӗ. Тӗлпулӑва уҫнӑ май Игорь Комаров Атӑлпа Янцзы тӑрӑхӗсенчи регионсен хутшӑнӑвӗ Раҫҫейпе Китай ҫӗршывӗсене пӗтӗмӗшле аталанма пулӑшать терӗ. Пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ ӗҫсем хальхи саманапа килӗшӳллӗ. Ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхне туса хуриччен 2013-мӗш ҫулччен Атӑлҫи регионӗсемпе Китай провинцийӗсем пурӗ те виҫӗ пӗрлехи проектпа кӑна ӗҫленӗ пулнӑ. Халӗ вара 40-е яхӑн килӗшӳ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа техника тытӑмӗнче тата 20 килӗшӳ хатӗрлесе ҫитернӗ. Инвестици хывса ӗҫлес ыйтусене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 13 проекчӗ ял хуҫалӑхне аталантарассипе, апат-ҫимӗҫ тата строительствӑпа транспорт хатӗрӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн Атӑлпа Янцзы таврашӗнче регионсен тавар ҫаврӑнӑшӗ иртнӗ ултӑ ҫулта палӑрмаллах ӳснине, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем экономикӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тытӑмӗсенче вӑй илнине каларӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 5 миллиард доллара ҫитнӗ. Ван Юн ҫавӑн пекех кӑҫал Китайпа Раҫҫей дипломатла хутшӑнусем йӗркеленӗренпе 70 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче вара Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа Китай Пуҫлӑхӗ Си Цзиньпин икӗ патшалӑхшӑн ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнусем вӑйлатмалли тапхӑр тесе пӗлтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн республикӑпа Китай провинцийӗсен пӗрлехи ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ 165 миллион доллара ҫитнӗ. Ку вӑл унчченхи кӑтартуран 30% нумайрах. Чӑваш Ен суту-илӳ тӑвакан 100 ытла ҫӗршывран Китай пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Чикӗ леш енчен килекен таварсен калӑпӑшӗн ҫурри шӑпах унта кӑларни. Вӗсем вара эпир янтӑланӑ ял хуҫалӑх продукцине хаваспах туянаҫҫӗ. Халӗ тепӗр пысӑк инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Сычуань компани Чӑваш Енре агропарк тума 10 миллиард тенкӗ яхӑн укҫа хывать. Китайпа Чӑваш ҫӗршывӗн ӑслӑлӑхпа культура ҫыхӑнӑвӗсем Никита Бичурин ӑсчахпа ҫыхӑннине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Халӗ Китай чӗлхине вӗренес текенсем пирӗн енче йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗпе наци вулавӑшӗнче культура центрӗсем те уҫнӑ. Паян Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн ларӑвӗнче тата 15 килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Китайран килнӗ хӑнасем Чӑваш Енпе канашлусенче кӑна мар, тӗрлӗ ҫӗре ҫитсе те паллашрӗҫ. Шупашкарти Промтрактор пӗрлешӳре тӑрӑшакансем чӑн-чӑн шоу кӑтартрӗҫ вӗсене. Хӑватлӑ тракторсем ӳкерчӗк тума та тӗрлӗ хусканусемпе ҫӑмарта ҫӗмӗрме те пултараҫҫӗ иккен. Чӑваш халӑх культурин пуянлӑхӗпе тата унӑн кун-ҫулӗпе вӗсем наци музейӗнче паллашрӗҫ. Китай ҫӗршывне сатакан пылак ҫимӗҫе вара вырӑнтах тутанса пӑхма пултарчӗҫ аслӑ форума хутшӑнакансем. Аякран килнӗ хӑнасем ҫакна пӗтӗмпех тивӗҫлипе хаклама пултарчӗҫ. Китай ҫыннисен Шупашкарти тӗлпулӑвӗсем ҫинчен Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Ташламалла, ӳкерчӗк тумалла тата пӑта ҫапса кӗртмелле. Шупашкар тракторӗ ҫакна йӑлтах тума пултарать. Мӑнаҫлӑ техникӑн ювелир ӑсталӑхне сӑнама ислетсе ҫӑвакан ҫумӑр та хӑратмарӗ хӑнасене. Промтрактор пӗрлешӳ кӑҫал ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кунта 110 техника калӑплама май килнӗ. Шупашкарта кӑларакан тракторсемпе комбайнсене ял хуҫалӑхӗнче те, промышленноҫра та усӑ кураҫҫӗ. С начала года мы приняли уже... Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1000 ҫынна ӗҫе илтӗмӗр. 2019 ҫул вӗҫне тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ ӗҫ вырӑнӗ туса парасшӑн. Продукци калӑпӑшне ӳстерекен кунта тӑрӑшакансен шалне те пысӑклатса пама май парӗ. Чӑваш наци музейӗ аякран килекенсене ҫеҫ мар, хулара пурӑнакансене те тӗлӗнтерет. Кунта кӗрсен темиҫе ӗмӗр каяллахи пурнӑҫа лекнинех туйӑнать. Авалхи чӑвашсен кӗпи-тумтирӗ, савӑт-сапи, илем кӳрекен хатӗрсем пӗтӗмпе 200 ытла экспонат вырӑн тупнӑ кунта. Китайран килнӗ хӑнасем чӑваш тӗрри хӑйсен илемӗпе тата хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑнине палӑртрӗҫ. Пӗрпеклӗхсене те асӑрхарӗҫ. Паллӑ ентешӗмӗр Никита Бичурин ӑсчаха халалланӑ курав уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ вӗсемшӗн. Сӑмах май, вӑл тӑрӑшнипе хатӗрленӗ 4 томлӑ вырӑсла-китайла сӑмахсар та упранать музейра. Китайран килнӗ официаллӑ делегаци хӑйсен ҫӗршывӗнче сутакан пылак ҫимӗҫе вырӑнтах тутанса пӑхма конфет цехӗнче те пулса курчӗ. Шупашкарти кондитер фабрики Китайпа 2016 ҫултанпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Суту-илӳ калӑпӑшӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Китайран килнӗ хӑнасем ҫавӑн пекех Шупашкарти аслӑ шкулсене те ҫитсе курчӗҫ. Кун пирки кӑшт каярах каласа кӑтартӑпӑр-ха. Ҫӗршыври наци проекчӗсем регионсенче еплерех пурнӑҫа кӗнине тишкерсе Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Антон Силуанов видеоканашлу ирттерчӗ. Финанс министрӗ проектсене туллин ӑнӑҫлӑ хута яракан тӑрӑхсене хушма пулӑшу парасса та пӗлтерчӗ. Регионсенче наци проекчӗсемпе еплерех ӗҫленине ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрасса каларӗ Антон Силуанов. Кашни тӑрӑхрах асӑннӑ проектсене пурнӑҫлама хушма программӑсем йышӑннӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри регион ертӳлӗхӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑ хутшӑнӑвӗсене тухӑҫлӑрах тӑвасси. Аса илтерер, Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи 11 наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗсем экономикӑпа халӑх пурнӑҫӗн чи пӗлтерӗшлӗ тытӑмӗсене пырса тивеҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхне ӳстересси, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ тата ытти те. 2019-24 ҫулсенче ҫак тӗллевпе 77 миллиард тенкӗ усӑ курмалла. Хамӑр республика хыснинчен вара ҫитес 3 ҫулта 23 миллиард уйӑраҫҫӗ. Вӗсенчен 9 миллиард ҫуррине кӑҫалхи бюджетрах палӑртса хунӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене тӗпрен ҫӗнетесси, хулара пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтересси паянхи строительсен тӗп тӗллевӗ. Ҫак наци проектне Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗрен тӑвакан ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстермелле. Строительсен ӗҫ хӑвӑртлӑхне пысӑклатма ҫӗнӗ меслетсем пулӑшмалла. Хваттерсен хакӗ вара ҫынсене тивӗҫтерме пултармалла. Ҫапла тусан банксем ипотека процентне чакарма та хатӗр. Чӑваш Енри строительство министрӗ Анатолий Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал 672 пин тӑваткал метр ҫурт ҫӗклеме палӑртнӑ. Кун валли пур май та пур. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ министрсем. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене авӑнӑн 15 пӗшӗччен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Анчах та коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн вӑхӑтра тӳлеменнине пула йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫҫӗ иккен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парӑмҫӑсемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва прокуратурӑпа тачӑ ҫыхӑнса татса пама сӗнчӗ. Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – пурӑнмалӑх чи пӗчӗк укҫа-тенкӗ виҫине палӑртасси. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Лариса Арсентьева каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗш кварталта вӑл 9189 тенкӗпе танлашать. Унчченхи кӑтартуран 500 тенкӗ яхӑн ӳснӗ. Республикӑра пахча-ҫимӗҫпе ҫӗрулми хакӗ хӑпарнӑ, ҫавӑн пекех культура тытӑмӗнчи транспорт тата коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлес хаксем ӳснӗ. Раҫҫей тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ертсе пынипе Чулхулара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи прокуратурӑсен уҫӑ форумӗ иртрӗ. Ӑна видеоҫыхӑну мелӗпе йӗркелерӗҫ. Анлӑ пухӑва Чӑваш Енри прокуратура та хутшӑнчӗ. Ӗҫлемелли майсем туса памалла тата вӑй хунӑшӑн вӑхӑтра укҫа тӳлемелле. Анлӑ пухура ытларах ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Саккунлӑх хуралҫисем Чӑваш Енре таркӑларнӑшӑн нухрат паман пӗрлешӳсене тупса палӑртас енӗпе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Прокуратура влаҫ органӗсемпе тата тӗрлӗ ведомствӑпа пӗрле канашласа тӑрӑшни те витӗм кӳрет. Ҫакӑн пирки Атӑлҫири прокуратура ӗҫченӗсене Чӑваш Республикин прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Евграфов. каласа пачӗ. Пӗлтӗр хулари тата районти прокурорсем ҫине тӑнипе парӑмлӑ пӗрлешӳсенче 185 миллион тенкӗ ытла шалу парӑмне татма май килнӗ. Пакунлисен кӑҫалхи ӗҫӗ те курӑмлӑ. 4 уйӑхра 40 миллион тенкӗ ытла ӗҫлекен патне ҫитнӗ. Налук, суд приставӗсен службисем, ӗҫсӗррисен центрӗ тата ытти тытӑм эрнесерен паракан кӑтартусем тӑрӑх ӗҫ укҫи тӳленине тишкерсе тӑраҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пытарма хӑтланнӑ 50 миллион тенкӗ шалу парӑмӗ пулнине те тупса палӑртнӑ. Суд приставӗсен кӑтартӑвӗсене тишкерсен кӑҫал ҫеҫ 31 предприяти организаци ӗҫ укҫине вӑхӑтлӑ тӳлемеллине палӑртрӑмӑр. Вӗсенчи шалу парӑмӗ 19 миллион тенкӗпе танлашать. Кирлӗ йышӑнусем тунӑ хыҫҫӑн 14 миллион тенкине тавӑрса панӑ. Ку енпе 3 уголовлӑ ӗҫ те пуҫарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче шалӑва вӑхӑтлӑ е тулли тӳлеменнипе 104 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Раҫҫей прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев ӗҫ укҫин парӑмне татасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Халӑх ӗҫленӗшӗн вӑхӑтра тулли укҫа илтӗр тесен мӗнпур шайри влаҫ тытӑмӗсем пӗрле канашласа тӑрӑшмаллине каларӗ вӑл. Республикӑра кӗрхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем 50 000 майлӑ гектар ҫинче пӗтнӗ. Шар курнӑ хуҫалӑхсен тӑкакӗ 439 миллион тенкӗ ытларах пулать. Хуҫалӑхсем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче кирлӗ хутсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине ҫитернӗ ӗнтӗ. Паян Чӑваш Енре кӗрхисем пӗтнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен акаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Уй-хирти ӗҫсем епле пынине Алина Сусметова аван пӗлет. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 43 000 ытла гектар ҫинче ҫӗнӗрен ака ирттернӗ. Ҫурхисене шута илсен паян 210 000 ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗксем ҫурхисене пысӑк лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ 21 000 ытла гектар. Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалаҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи кӑтарту 16 000 гектарпа танлашать. Ҫураки нумай районта вӗҫленнӗ. Юлашки 40 ытла хуҫалӑхра кӗҫех ака пӑтти ҫимелле. Республикӑра кӑҫал ҫу туса илмелли культурӑсене ытларах акса хӑварасшӑн. Пӗлтӗр рапса 4 000 ытла гектар ҫинче акнӑ пулсан, кӑҫал лаптӑка 2 хут ытларах пысӑклатнӑ. Сар пӑрҫапа та ҫак ӳкерчӗкех. Хальлӗхе ӑна 9 000 гектар ытла акнӑ. Хӗвелҫаврӑнӑш, йӗтӗн, соя тата ытти ҫу туса илмелли культурӑсем паян 22 000 ытла гектар ҫинче вырӑн тупнӑ. Ҫӗрулми лартасси кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулса пырать. 5 000 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илме пуҫланӑ та. Патӑрьелсем, Куславккасем, Комсомольскисем, Вӑрмарсем, Елчӗксем унпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен лартнӑ лаптӑкӗ 500-шер гектартан та каҫса кайнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулмалли вӑхӑт ҫитнӗ. Ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш кӳлнекенсем Ҫӗрпӳсем. Вӗсем ӑна 63 гектар ҫинче ҫулнӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ӳркенмен ҫын пӗр кун та ахаль лармасть. Ӑна валли ӗҫ тупӑнсах тӑрать. Элӗк районӗнчи Качалав ялӗнче пурӑнакан Александр Петров пирки те ҫавнах калама пулать. Иртен пуҫласа каҫчен вӑл выльӑх-чӗрлӗхпе аппаланать. Хӗр хурлӑ каҫнӑскер ӗҫченлӗхӗпе мӗн ачаранах палӑрнӑ. Культура тытӑмӗнче те тӑрӑшнӑ вӑл пӗр вӑхӑт. Ял хуҫалӑхӗ халӗ ӑна мӗнпе илӗртет-ха? Ун пирки вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа кӑтартрӗ. Александр Петров 20 ҫул ытла Ехремкассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Ял-йыш ӑна сцена ҫинче курма хӑнӑхнӑ. Пултаруллӑ арҫын час-часах савӑнтарнӑ вырӑнти халӑха. Пурнӑҫра хӑйне тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑскере пурпӗрех пӗр ыйту канӑҫ паман. Ялсем пӗтсе пыни, вырӑнти хуҫалӑхсем хупӑнни пирки пӗрмай шутланӑ вӑл. Хушма хуҫалӑх йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Эп фермер ӗҫне нумаях пулмасть тытӑнтӑм. 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче ноябрьте регистраци турӑм. 18-мӗш ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илме тивӗҫ пултӑм, грант илтӗм. Ҫав грант укҫипе ӗнтӗ ак ҫак куратпӑр, ак ҫак ҫӗнӗ Беларусь 892 лаша вӑйлӑ техника мӗн турӑм ӗнтӗ. Илтӗмӗр тата ытти агрегатсем, пресс, ворошилка, косилка, доильный аппарат, электропастух, ну, тата ыттисем те. Вот, халӗ ҫавсемпа усӑ курма пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫак ҫӗнӗ техникӑпа ҫуракие туса. Туса ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшнипе техника туянсан фермер лӑпланса ларман. 22 ӗне вырнаҫмалӑх хӑтлӑ ферма хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра Александр Петровӑн 42 гектар ҫӗр. Тепӗр 17 гектар тара илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе ҫуллахи вӑхӑтра электрокӗтӳҫ пӑхать. Ӗне-пӑру усрани хушма тупӑш кӳрет вӗсене. Кунсерен 100 килограмм сӗте Элӗк райповӗн ӗҫченӗсем кил умӗнченех тиесе каяҫҫӗ. Хам малтан эпӗ Элӗкре Ҫӑлкуҫ садикӗнче ӗҫлесе, унта 12 ҫул ӗҫлерӗм, клубра тепӗр 6 ҫул директором ӗҫлерӗм. Халь вот ҫӗр ӗҫӗпе аппаланасшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн 15 ӗне, халь пӑрламаллисем та пур-ха, уя халь пӗр 12-шне кӑлартӑмӑр. Элӗк тӑрӑхӗнче фермерсем сахал мар. Ырӑ малашлӑха шанса малалла талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑх ертӳҫисем пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Петров Александр Васильевич пӗлтӗр республикӑра конкурса хутшӑнса грант ҫӗнсе илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Паянхи куна илсессӗн ӗҫлет выльӑх-чӗрлӗхпе, уйрӑм илсессӗн те ӗнесенче сӗт сӑвассипе ӗҫлет. Питӗ пултаруллӑ ача. Ҫак грант ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн техника туянчӗ, пресс-подборщик, грабли, трактор илчӗ те хальхи вӑхӑтра ҫураки вӑхӑтӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑксем акса хӑварса выльӑх-чӗрлӗх валли ҫителӗклӗ апат хатӗрлес енӗпе тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫул каллех пирӗн Элӗк районӗнчен илсессӗн 4 фермер конкурса хутшӑнать. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр лайӑх кӑтартусемпе тухса ҫак гранта тивӗҫлӗ пулччӑр тесе пулӗҫ тесе шанатпӑр. Арҫыннӑн пурнӑҫра ҫурт лартмалла, ҫемьеллӗ пулса ача-пӑча ӳстермелле, йывӑҫ ӗрчетмелле теҫҫӗ. Ҫак тӗллеве Александр Петров тивӗҫлипех пурнӑҫланӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Пӗр вырӑнта ларма хӑнӑхманскерсем ҫитес вӑхӑтра выльӑх шутне тата ӳстересшӗн. Ҫак тӗллевпе кивӗ ферма ҫуртне туяннӑ. Ӑна кӑҫалах тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура шкулсенче вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленнипе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Тӗп патшалӑх экзаменӗсене епле йӗркеленипе вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов паллаштарчӗ. Виҫӗ тапхӑрпа иртекенскерӗн пӗрремӗш сыпӑкӗ акан 10-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӗп тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫак кун 9-мӗш класс пӗтерекенсем, вӗсем 12 пин ытларах, пӗрремӗш экзамен тытрӗҫ. 11-мӗш класс пӗтерекенсем вара 6192 ача. Ҫитес тунти кун ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрремӗш тӗрӗслеве килӗҫ. Пӗтӗмпе экзамен памалли 33 пункт хатӗрленӗ республикӑра. Вӗсене сканерсемпе тата принтерсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта кӗрекенсене металл шырамалли хатӗрпе тӗрӗслӗҫ, видеосӑнав йӗркелӗҫ. Кӑҫал ют чӗлхепе экзамена пыракансен шутӗнче ҫӗнӗлӗх пур. Пӗр ача Китай чӗлхине тытма кӑмӑл тунӑ. Иртнӗ юнкун хӑш-пӗр шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ те ӗнтӗ. Ҫав шутра Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровскинче те. Кунта 18 ача 11-мӗш класран вӗренсе тухать. Ирех класра хӗвӗшӳ. Пӗрисем ҫӳҫ ҫивӗтлеҫҫӗ, теприсем пӗчӗк шӑнкӑравӗсене ҫакаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара шкул вӗренсе пӗтернине кӑтартакан хӑйӑва ҫӗлеҫҫӗ. Никам та ахаль тӑмасть, пурте уява хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн 9-мӗш класс 15 ача пӗтерет, 11-мӗш класс 18 ача пӗтерет. Унтан те маттур ачасем вӗренеҫҫӗ. 9-мӗш класра ҫара пиллӗкпе пӗтерекенни вӑл Яруткина Софья. Вӑл маттур хӗрача. Ҫак олимпиадӑсенчен те вӑл унӑн малти вырӑнсем темиҫе те пур. Вӑл питӗ шанчӑк паракан хӗрача. Шкул ятне ҫӳле ҫӗклекенсем 11-мӗш класра та нумаййӑн. Вӗсемшӗн ҫак кун пушшех те ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Пӑлхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самантра ашшӗ-амӑшӗ те юнашарах. Паян пирӗн ачасем шкул пӗтереҫҫӗ. Ку ман вӑл 3-мӗш ача. Ҫавах та питӗ пӑлхануллӑ кун. Вӗсен пурнӑҫӗ малалла мӗнле пуласси хӑйсенчен килет. Ман пӗртен-пӗр ача. Паян вӑл шкултан вӗренсе тухса каять. Аслӑ ҫул ҫине. Питӗ чунра йывӑр. Ман вӑл мӗн ачаран, мӗн пӗрремӗш класран лайӑх вӗренсе пырса. Ку вӗренӳ ҫулӗнче палӑрнисене хисеп хучӗсемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысласан пӗрремӗш класра вӗренекенсем сӑмах илчӗҫ. Чтобы мы могли гордиться, с вами довелось учиться. Пӗрремӗш хут хушма кӑларма, анне сӑмаха ҫырма хӑнӑхтаракансем, тӗрлӗ предметпа ӑс паракансем, вӗренсе тухса кайичченех юнашар пулнӑ класс ертӳҫи ячӗпе юрӑ хыҫҫӑн юрӑ янӑрарӗ. Паллах, пурнӑҫ парнеленӗ ашшӗ-амӑшне те манса хӑвармарӗҫ вӗренекенсем. Аслӑ классем шкулти юлашки вальса ташланине пурте тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Ҫак таранччен 11-мӗшсемшӗн 25 012 хутчен шӑнкӑрав янӑранӑ. Паянхи, юлашки пурин чунне те хурлантарчӗ. Пӗрремӗш класран лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухнӑ Дарья Корсакова, Виктория Федорова, Валерия Матвеева алла шӑнкӑрав тытсан 11-мӗш класри Иван Иванов, Иван Кириллов, Никита Малышев пек вӗренме тӗв турӗҫ. Ахальтен мар. Каччӑсем экзаменсене лайӑх паллӑсемпе тытсан ылтӑн медальлӗ пулмалла. Ӗмӗчӗсем те вӗсен пысӑк. Эпӗ Санкт-Петербургри университета вӗренме кӗресшӗн. Манӑн пилот пулас килет. Ну, ман ӗмӗт архитектор пулас. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче хӑйӗн хыҫҫӑн пулас поколенисем мӗн те пулин хӑвармалла пулать. Эпӗ юрист пуласшӑн, мӗншӗн тесен вӑл питӗ явап професси. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗрентекенсем вара вӗсене шанаҫҫӗ. Каччӑсем шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухакансем экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса ҫак тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсем пекех ҫӳлелле каясса ӗмӗтленеҫҫӗ. Шупашкарта ҫак эрнере аслӑ шкулсен Атӑл Янцзы ассоциацийӗн форумӗ ӗҫлерӗ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене Китай Халӑх Республикинчи 12 аслӑ шкултан хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Тӗлпулусене ҫавӑн пекех Атӑлҫи федераци округне кӗрекен 20 аслӑ шкул ӗҫченӗ хутшӑнчӗ. Шупашкар Арена пӑр керменӗнчен Алена Алтухова корреспондент хыпарлать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ӗҫрӗ ӑна. Ват ҫын ҫамрӑка вӗрентмесен ҫамрӑк вӗренмесӗрех юлать, терӗ вӑл Китай халӑх ваттисен сӑмахне аса илсе. Ассоциаци халӑхсен ӗҫлӗ ҫыхӑнӑвне сарма, тӗрлӗ тӑрӑха туслашма пулӑшнине каларӗ Игорь Комаров. Регионсем пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашса пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлеҫҫӗ, тӗпчев ӗҫӗсене йӗркелеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне Раҫҫейпе Китай туслӑхӗ тӗнчене тата хӑватлӑрах тума, хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме май парать, терӗ элчӗ. Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн членӗ Ван Юн ку ассоциаци пӗрлехи мероприятисене йӗркелесе пыма, наукӑпа техника, вӗренӳ тата социаллӑ тытӑмсенчи ҫӗнӗлӗхсене тӗпчеме май панине каларӗ. Чулхулари Алексеев ячӗллӗ патшалӑх университечӗн ректорӗ Сергей Дмитриев тата Сычуань университечӗн ректорӗ Ли Янжунь вӗренӳ учрежденийӗсен хушшинчи пӗрпеклӗхсем пирки каласа пачӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ, туслӑх вӑй илсе пынине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗпрен илсен юлашки пилӗк ҫулта Чӑваш Енри 50 аслӑ шкулта ӗҫлекен тӗнче шайӗнчи мероприятисене хутшӑнса ӑсталӑхне туптанӑ. Ассоциаци студентсене тӗрлӗ ҫӗршывра пулма, медицина, биологи, апат-ҫимӗҫ технологийӗ, туризм енчен аталанма май парать. Эрне кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Кӑҫал Мускавра иртнӗ илемпе пултарулӑх тупӑшӑвӗнче Чӑваш Ен пики малтисен йышне кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче вӗренекен Дарья Семенова унта пӗрремӗш хут кайнӑ. Пултаруллӑ хӗрача тӳрех темиҫе ушкӑнра палӑрнӑ. Сӑвӑ калакансен ӑмӑртӑвӗнче вӑл калӑпӑр иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пустые мечты, да кто тебе скажет за это спасибо? Жить надо умело. Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнчи иккӗмӗш курсра вӗренекен Даша Семенова ку сӑвва ҫӗрле тӑратса лартсан та чуна витермелле вуласа пама пултарать. Эдуард Асадовӑн «Юрату, сутӑнчӑклӑх, ӑрӑмҫӑ» сӑввипе кашни куракана тыткӑнлать. Нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗнче вӑл унпа иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Малти вырӑн пулнине пӗлтерсен пике хытӑ пӑлханнине калать. Вырӑсла калаҫ, мурашки по коже бегут, вот ҫавӑн пек. Пурте мана лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Поздравленисемпе ман пата пычӗҫ. Иккӗмӗш вырӑн ман валли вӑл пысӑк йышӑну, мӗншӗн тесен ку вӑл пысӑк сцена пулчӗ. Мускава парӑнтариччен вӑл ку ӗҫпе малтан Хусанта, Перӗмре иртнӗ тупӑшусенче хӑйне кӑтартнӑ. Попробуй быть честной и честно любить. Быть честной? А-а! Зеленая дичь, чепуха! Ҫакӑнта Инга Павлова вӗрентекен тӳпи пысӑк. Сцена вӑрттӑнлӑхӗсене пикене вӑл уҫса парать. Кунти ӗҫченсем Даша техникумра вӗренме пуҫласанах хӑйне лайӑх енчен кӑтартнине калаҫҫӗ. Даша пирӗн патне килсенех пӗрремӗш ҫул ӗнтӗ эпир. Патриотика енӗпе мероприяти ирттертӗмӗр библиотекӑра. Пӗрремӗш раз ҫав мероприятинче Даша пирӗн Юлия Друнина ҫырнӑ «Зинка» ятлӑ сӑвӑ вуларӗ. Ҫав сӑвва вуласа эпир ӗнтӗ Дашӑна курса уҫрӑмӑр темелле. Ҫавӑн хыҫҫӑн Дашӑпа эпир питӗ малалла ӗҫлесе карӑмӑр. Ҫӗршывсем хушшинчи ритм фестивальте пӗрремӗш, студентсен ҫуркунни тупӑшура пӗрремӗш вырӑнсем. Даша кирек ӑҫта пулсан та малти вырӑнсемпе палӑрать. Ҫакна вӑл сценӑна юратнипе ҫыхӑнтарать. Сцена мана питӗ пулӑшать хама тупмашкӑн. Хам ҫинчен, хама кӑтартма, мӗн эп туятӑп, мӗн эп каласа парасшӑн, мӗнле ыйтусем мана ҫывӑрма памаҫҫӗ. Сцена темпе тыткӑнласан та пике хими предметне мала кӑларать. Ҫак енпех вӑл малалла аслӑ пӗлӳ илесшӗн. Хими професси мана питӗ килӗшет. Халь практика пуҫланать. Эп унта питӗ каясшӑн. Мана унта питӗ килӗшет. Халь те лабораторисенче ӗҫленӗ чухне мана эп туяп, ку вӑл ман професси тесе. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Ҫу уйӑхӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑшӑтса ериччен шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Атӑл ҫыранӗсӗр пуҫне Шупашкар хулинче тата тӑхӑр кӳлӗ пур. Анчах вӗсем чӑмпӑлтатмалли вырӑнсем мар. Ҫыран хӗррисенче шыва кӗме юрамасть текен паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн ҫимӗҫӗ те курӑнать. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан пӗлтӗр кӳлӗсенче путакансен хисепӗ 8 хут чакнӑ. Шупашкарти шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсем тӗп, Афанасьев, Ҫӗнӗ Сала, Йӑлӑмри хӑйӑрлӑхсем. Вӗсене ҫӳп-ҫапран тасатса пӗтернӗ, 25 тонна хӑрӑк тура илсе тухнӑ. Каяш пӑрахма контейнерсем, ҫӑвӑнмалли кабинӑсем, ӗҫмелли шыв пӗрхенчӗкӗсем вырнаҫтарнӑ. Волейбол вылямалли лапама 40 тонна хӑйӑр кӳрсе килнӗ. Ҫыран хӗрринче шыв тата сывлӑш температурине кӑтартакан таблосем пулмалла. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те шута илнӗ. Сӑнав хатӗрӗсем талӑкӗпех ӗҫлемелле. 24 ҫӑлавҫӑ путакан ҫынна ҫӑлассипе пӗлӳ илнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Атӑлта чӑмӑлтатакансене куҫран вӗҫертмелле маррине аса илтерчӗ. Пӗлтӗр ҫӑлавҫӑсем 20 ҫынна хӑтарнӑ, вӗсенчен 16-шӗ шкул ачи. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ паян шкулсенче калаҫусем ирттермеллине хытарсах каларӗҫ ларура. Атӑл леш енче Йӑлӑмра 25 гектар вӑрман ҫунма пуҫланӑ. Ӑна сӳнтерме вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем, синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем, ҫывӑхра пурӑнакансем кӗске вӑхӑтрах чупса ҫитнӗ. Телее ку чӑн пулнӑ инкек мар. Ҫулсеренех иртекен вӗрентӗвӗн пӗр пайӗ. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Час-часах вара асӑрханулӑх пирки манаҫҫӗ. Ҫапла сценарипе килӗшӳллӗн ирхи 11 сехетре вӑрман хуҫалӑхне Йӑлӑмра пушар тухни пирки хыпарланӑ. Ятарлӑ транспорт кӗске вӑхӑтра инкек пулнӑ вырӑна ҫитрӗ. Пӗр пушар машинине сахалтан та 3 тонна шыв кӗрет. Унпа пӗр гектар ҫинче алхасакан ҫулӑмпа кӗрешме пулать. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех автомашинӑсем те хутшӑнаҫҫӗ ку ӗҫе. Шыв пӗтсен пирӗн пур ҫывӑхра водоемсем, ҫантан шыв илетпӗр. Ӑҫта пирӗн кӗме йывӑртарах, и мотопомпӑпа заправить таппӑр, потому что удобно вӑл, машина лартма пулать. Ҫулӑм ҫав тери хӑвӑрт сарӑлнине кура юнашар кану ҫурчӗсем вырнаҫнине шута илсе пушар хуралне кӑна мар, ҫӑлавҫӑсене те чӗнсе илчӗҫ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешнӗ ҫӗре ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем те, дружинниксем те хутшӑнчӗҫ. Вӑрманта тухнӑ пушар пирки пире пожарнӑй службӑн ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Вара эпир нумай шутласа тӑмарӑмӑр, пулӑшма пыма шут тытрӑмӑр. Пушар хӑрушлӑхӗн 4-мӗшпе 5-мӗш тапхӑрӗнче вӑрманта кӑвайт чӗртме ҫеҫ мар, унта кӗрсе ҫӳреме те чараҫҫӗ ҫынсене. Ятарлӑ кану вырӑнсенче кӑна ҫулӑм кӑларма юрать. Ҫӳп-ҫап ҫунтармалла мар, пӗлтӗрхи типнӗ курӑка та чӗртсе яма юрамасть. Ҫапла хӑтланни вӑрманта ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗрен пушара кӗске вӑхӑтра сӳнтерме пултарчӗҫ. Ҫак пушара сӳнтерме эпир хамӑрӑн 6 пожарнӑй машинӑна усӑ куртӑмӑр, 4 УАЗик машина, вӗсем пирӗн обычно инструментсем турттарса ҫӳреҫҫӗ, вӗсене усӑ куртӑмӑр. Ҫавӑн пекех трактор плугпа пӗрле чӗнсе илтӗмӗр, вӑл вӑхӑтра. Пушар йӗри-тавра сухаларӗ, пушара малалла кайма памарӗ. Вут-ҫулӑм хӑрушлӑхӗ тухсан чи кирли ҫухалса каймалла мар. Сӳнтерме вӑй ҫитереймесен тӑхтаса тӑмасӑр пӗрлехи ҫӑлав службине 112 номерлӗ телефонпа ҫыхӑнмалла. Ҫакна та аса илтерер. Пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗнче йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ахаль ҫынсен 5000 тенкӗ пулсан пӗрлешӳсен 20 000 кӑларса хумалла пулӗ. Росгварди тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те регионти тӑнӑҫлӑхшӑн яваплӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерсе пырас тӗллевпе вӗсем тӑтӑшах вӗрентӳ йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче йывӑрлӑхран хӑраман хастарсем Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. Ҫак тытӑмри салтаксем яланах ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа, чӑтӑмлӑхпа, хӑюлӑхпа, пӗр шухӑшлӑ пулнипе тата пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗррипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраманскерсем ҫӗр ҫинче ҫеҫ мар, сывлӑшра та пурнӑҫлаҫҫӗ хӑйсен тивӗҫне. Вертолетран вара парашютсӑр та анма пултараҫҫӗ. Йӗркелӗхе общество хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтернӗ чухне те, терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешнӗ вӑхӑтра та, пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхланӑ самантра та темле лару-тӑру та пулать вӗсен яваплӑ ӗҫӗнче. Сӑртлӑ-туллӑ вырӑнсенче вара уйрӑмах кирлӗ хӑнӑху ҫакӑ. Шупашкарти травматологи центрӗнче ӳт-пӗве касмасӑрах шӑмшака сиплеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ меслете кунти тухтӑрсем Литвари Клайпеда хулинчен килнӗ специалистпа пӗрле алла илеҫҫӗ. Вӑл ертсе пынипе тӗп хулари сыватмӑшра виҫӗ операци ирттерчӗҫ. Вӗсенчен пӗрне сӑнама пире те ирӗк пачӗҫ. Айдар Закиров пӗлтӗр кӗрешӳ вӑхӑтӗнче хул сыппине амантнӑ. Спортсменсен кун пекки час-часах пулать. Ку ыратӑва каччӑ ҫулталӑк чӑтса ҫӳрерӗ. Халӗ вара операци хыҫҫӑн алӑ юсанасса шанать. Ыранах киле яраҫҫӗ ӑна. Операци ҫапла майпа иртет. Алла малтанхи пек скальпельпе касмаҫҫӗ, икӗ шӑтӑк тӑваҫҫӗ. Пӗринче артроскоп, вӑл экран ҫине ӳтре мӗн пуррине кӑтартать. Тепӗр шӑтӑкра вара хул сыппине сыватмалли инструмент ӗҫлет. Йывӑр операци вӑрттӑнлӑхӗсемпе Шупашкар тухтӑрӗсене Литва специалисчӗ Маркос Федоровас уҫса пачӗ. Кун пек операцисене вӑл 15 ҫула яхӑн ирттерет. Артроскоппа усӑ курса пирӗн больницӑри виҫӗ ҫын хулне сипленӗ вӑл. Эти операции, как говорится, это... Ҫак операцисем вӗсем пирӗн пуласлӑх. Мӗншӗн тесен аманнӑ ҫын больницӑра эрне мар, пӗр кун кӑна выртӗ. Калӑпӑр, пациент пӗр ирхине килет те тепринче киле каять. Хул сыппи вара ытла хӑратмасть. Мӗншӗн тесен алла малтанхи пек касмаҫҫӗ, шӑтӑксем час иртеҫҫӗ. Кун пек методикӑсем травматологире паян анлӑ сарӑлса пыраҫҫӗ. Пур ӳсӗмри ҫынна та тума пултараҫҫӗ ку операцие. Шупашкарта ҫак эрнере йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль иртрӗ. Чӑваш Ен культура пурнӑҫӗнчи сумлӑ та пӗлтерӗшлӗ уява халӑх яланах чӑтӑмсӑр кӗтет. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑннӑ хӑнасем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Кино уявӗ саманчӗсемпе Олеся Русакова паллаштарать. Пӗтӗм тӗнчери 12-мӗш кинофестивале уҫма республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Еншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Уява йӗркелекенсене ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Кинофорума пурте савӑнӑҫлӑ, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпа килнӗ. Унта хутшӑнакан халӑх нумайланса пынӑран кӑҫал фестивале оперӑпа балет театрӗн пысӑк залӗнче уҫма шутланӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх фестиваль хӑнисене хӗрлӗ кавир сарса алӑ ҫупса кӗтсе илчӗҫ. Фестиваль республикӑра пурӑнакансене Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи киноискусство ӗҫченӗсемпе ҫывӑхланма май парать. Регионсенче ӳкернӗ фильмсене кӑҫал Корея кинотӗпчевҫи хаклӗ. Хонг Санг Ву вырӑс культурине чылай ҫул ӗнтӗ тишкерет. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑнтӑр Корейӑра вырӑс литературин классикӗсен хайлавӗсене юратса вулаҫҫӗ. Шупашкар ҫак кунсенче чылай паллӑ ҫынна йышӑнӗ. Пирӗн тӑрӑха Парижра пурӑнакан Биби Насери те ҫитнӗ. Вырӑс фильмӗсем ӑна та тыткӑнлаҫҫӗ иккен. Чӑваш Ене хӑна ҫитес ҫулсенче таврӑнма палӑртать. Ҫӗнӗ картинӑпа ӗҫлес шухӑшлӑ вӑл. Куракана 5 кун тыткӑнлакан фестивале Чӑваш Енре калӑпланӑ 5 фильм тӑратнӑ. Ку кино ӳкерекен ентешсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Малашлӑхра вӗсене киноискусствӑн тумхахлӑ та пархатарлӑ ҫул-йӗрпе шанчӑклӑ та хӑюллӑ утма пулӑшӗ. Шупашкарти кинофестиваль хӑйӗн алӑкне Ҫӗнӗ Шупашкарта та уҫрӗ. Химик культура ҫурчӗ пӗрремӗш куракансене йышӑнчӗ. Кунта Алексей Вахрушевӑн «Книга моря» тата Борис Грачевский режиссерӑн «Тантрическая симфония» фильмӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара каҫ сӗмӗ ҫапнӑ. Халӑх васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрет. Кино курма кӑмӑллакансем вара Химик культура ҫуртне васкаҫҫӗ. Кунта Борис Грачевскипе тӗлпулу иртет. Пирӗн паян пӗрремӗш кун Дворец культуринче ҫак фестиваль пырать. Вот паян кӑнтӑрла пулчӗ 12-ре. 200, ну, 300 ҫынсем патнелле пулчӗ. Ну, пӗрремӗш кун ҫавӑнпа шутлатӑп, что ҫавӑнпа сахалтарах пуль тесе. А вот халь пырать мӗн тӗлпулу пулчӗ Борис Юрьевичпа, и халӑх тӑп-тулли зал. Вот. Залра 600 вырӑн. Вот. Унта, ну, кӑшт анчах юлнӑ вырӑнсем. Нумайӑшӗ Борис Грачевские ача-пӑча тематикипе ӳкерекен режиссерпа продюсер, Ералаш йӗркелӳҫӗ пек пӗлет пулӗ. Анчах та вӑл аслӑ ӳсӗмри ҫынсем валли те кинофильмсем ӳкернӗ. Вӗсенчен пӗрне «Между нот» или «Тантрическая симфония» ятлӑскере кинофестиваль программине кӗртнӗ. Фильмри ӗҫ-пуҫ вӑтам ҫулсенчи Кирилл Краснин композитор пирки пырать. Симфони музыкин тӗнчипе паллӑ авторӗ шӑв-шава юратмасть. Хула ҫывӑхӗнчи шӑп вырӑнта пурӑнать. Ҫакӑ ӑна музыка ҫырма пулӑшать. Анчах та пӗррехинче шӑпа ӑна 18 ҫулхи чупкӑн хӗрпе паллаштарать. Композитор пурнӑҫӗ пуҫхӗрлӗ ҫаврӑнса каять. Кинозала килнисен шутӗнче Франци актерӗ Биби Насири те пулчӗ. Вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе паллаштарчӗ. Ку фестиваль пӗчӗккисен шутне кӗрет. Пысӑк фестивальсем нумай. Анчах та Шупашкарта фестивале аван йӗркеленӗ. Питӗ лайӑх фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Мана вырӑс хушаматсене калама йывӑртарах пулин те, «Бумер», «Брат» кинофильмсен режиссерӗсене, унта вылякансене эпӗ лайӑх пӗлетӗп. Вӗсене пурте хаклаҫҫӗ. Шел пулин те, хӑшӗ-пӗри паянхи кун ҫук. Эпир паян республика пуҫлӑхӗпе Атӑл ҫыранӗнче пултӑмӑр. Хама тинӗс хӗрринчи пекех туйрӑм. Хула та, регион та питӗ илемлӗ. Шупашкар кинофестивалӗ эрнекун вӗҫленет. Унччен курмалли, тӗлӗнмелли нумай пулӗ-ха. Кино уявӗ тӗп хулара кӑна мар, районсенчи культура керменӗсенче те пырать. Шупашкарти кино уявӗнче Раҫҫейри регионсемпе тӗрлӗ халӑхсен кино ӑсталӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пӑхас текенсем те йышлӑ. Шупашкарта пурӑнакан Наталья Задунайская 12-мӗш кинофестиваль пуҫланасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Унӑн программи ҫав тери пуян пулнипе халӑх кино курма пӗлтӗрхинчен те ытларах ҫӳренине палӑртать. Эпӗ пӗрмай кинофестиваль, Чебоксарский международный кинофестиваль ҫӳреп. Мана питӗ килӗшет, питӗ юратап кино. Эп курнӑ 5 фильм. Питӗ интереснӗ. Шупашкарти кинофестиваль этника фильмӗсене аталанма пысӑк пулӑшу парать. Конкурса тӑратнӑ фильмсене тӗрлӗ лапамра хаклаҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче, сӑмахран, «Йывӑҫ», «Мулла» фильмсене пахаларӗҫ паян. Пурӗ этника киновӗн конкурсне Хакас, Чечен, Бурят, Пушкӑртстан, Тутарстан, Алтай, Саха, Якути, Кабардин-Балкар Чӑваш Республикисенче тата Ямал автономи тӑрӑхӗнче ӳкернӗ 18 фильм тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 5 номинаципе хаклӗҫ. Кинофестиваль хӑнисем ӗҫ вӑхӑтӗнче те сывлӑха ҫирӗплетме манмарӗҫ. Вӗсем ирсерен Шупашкарти кӳлемӗш хӗррине ҫӳрерӗҫ. Республика пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле велочупу та ирттерчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни ирех Атӑл хӗррине тухать. Йӗлтӗрпе те ярӑнать вӑл, тӗрлӗ хусканусем туса кӗлеткине ҫирӗплетет. Ҫакна кинофестиваль хӑнисем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май Мускав ҫыранне хаваспах тухрӗҫ. Чи малтан сӑн ӳкерӗнчӗҫ, унтан велосипедпа чупма тытӑнчӗҫ. Мускав ҫыранӗнче велочупу ирттерме Франци актерӗ Биби Насири, Австралирен килнӗ хӑнасем тата ыттисем те тухрӗҫ. Сывӑ кӗлеткере сывӑ чун, терӗ республика пуҫлӑхӗ велочупу вӑхӑтӗнче пурне те тӗслӗх кӑтартса. Спортпа туслашнӑскерсем Атӑл илемӗпе киленсе ярӑнчӗҫ. Фестивале хутшӑнакан фильмсемпе тӗп хулара та, Ҫӗнӗ Шупашкарта кӑна мар, районсенчи 15 кинозалта кӑтартрӗҫ. Канашри Проспект кинотеатрта куракансем 2 фильм пахаларӗҫ. Илемлӗ фильмсен тата тӗрлӗ халӑх кун-ҫулне сӑнлакан картинӑсен конкурсне тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех ретроспективлӑ ӗҫсемпе кашниех тӳлевсӗр паллашма пултарчӗ. Лайӑх фильмсем хӑйсем патне туртаҫҫех. Пӗлтӗр кун ҫути курнӑ, конкурса хутшӑнма тивӗҫнӗ Сырланлӑ ҫу илемлӗ картинӑна курма халӑх йышлӑ килни те ҫакна аван ҫирӗплетет. Шупашкарти 12-мӗш кинофестиваль пӗтӗмлетӗвӗсем эрнекун каҫхине паллӑ пулчӗҫ. Вӗсемпе эпир ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр-ха. Чӑвашсемпе ҫармӑссем пӗр кил-ҫуртри кӳршӗсем. Ҫак ятпа Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ку вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗпе Мари Элти наукӑпа тӗпчев институчӗн пӗрлештернӗ пӗрремӗш канашлӑвӗ пулчӗ. Чӑваш юрри-ташшипе, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ хӑнасене муркашсем. Халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне тӗпчекенсем, ӑсчахсем, куҫаруҫӑсем. Такам та пур кунта. Анлӑ канашлура виҫӗ уйрӑмра ҫармӑссемпе чӑвашсен пӗрпеклӗхне тишкерчӗҫ. Чӗлхере те, культурӑра та, искусствӑра та, психологире те пирӗн кашни халӑхӑн пӗр-пӗринчен илни пур, пӗр-пӗринчен вӗренни пур. Ҫавӑнпа та кашни халӑх вӑл кӳршӗ халӑха яланах мӗнле каламалла пӗр енчен тытса пырать, пулӑшса пырать, кӗртсе пырать ҫӗнӗ элементсем кӗртсе пырать. И ҫавна пула та ҫак тӗпчеве эпир шутлатпӑр ӗнтӗ ку ҫак тӗпчевсем, ҫак конференцисем вӗсем чӑваш халӑх историне те, мари халӑх историне те тата та анлӑрах кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Муркаш районне ахальтен суйласа илмен. Историе тишкерсен вӗсем ҫармӑссемпе икӗ ӗмӗр каяллах тусли курӑнать. 1842-мӗш ҫулта ҫӗр пайӗсемшӗн тухнӑ Шурча вӑрҫине хутшӑннӑ 8000 хресчен йышӗнче ҫармӑссем те пулнӑ. Ҫакна муркашсем, кӳршӗллӗ Тури Мари районӗнче пурӑнакан ҫармӑссем асрах тытаҫҫӗ. Хӗнесе вӗлернӗ хыҫҫӑн пытарнӑ вырӑна палӑкӗ пур вӑл. Малтан лартнӑ эпир тепӗр палӑк лартрӑмӑр ҫак ӑҫта ҫак пӑлхав пулса иртни вырӑнта ҫак юханшыв хӗрринче ӗнтӗ. Кашни ҫулах кӑҫал та кӗтетпӗр эпир, кашни ҫулах Мари Республикинчен, Комсомольски районтан килеҫҫӗ унта мӗнсем, пирӗн хӑнасем. Эпир вӗсемпе пӗрле ҫак саманта яланах асилетпӗр. Мӑн Сӗнтӗртен икӗ ҫухрӑмранах ҫармӑс ҫӗрӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӑсчахсем ҫыхӑну хутлӑхӗ теҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнта икӗ халӑх пӗрлешсе кайни курӑнать. Ҫармӑсланнӑ чӑвашсем. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшӗ муркашсемпе етӗрнесене пырса тивнине палӑртать истори наукисен кандидачӗ Геннадий Николаев. Ҫармӑс хӗрӗ качча тухсанах чӑваша вӑл иккӗмӗш куннех ҫак ҫӗнӗ киле хӑйне лайӑх енчен кӑтартас тесе вӑл ҫавӑн пек мӗн вӑл чӑвашла калаҫа пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех тунӑ чӑваш хӗрӗ те, анчах чӑваш хӗрӗне ҫармӑсла калаҫма йывӑртарах пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак чӑваш чӗлхинче питӗ нумай ҫармӑс сӑмахӗ, ҫармӑс ҫыннисене чӑвашла вӗренме ҫӑмӑлтарах пулнӑ. А чӑвашсене йывӑртарах. Филологи наукисен кандидачӗ Галина Ильина конференцие икӗ халӑхӑн фольклорти меслечӗсене тишкернӗ ӗҫӗпе килнӗ. Вӑл кунти ҫитменлӗхсемпе хӑйне евӗрлӗхсем ҫинче тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗ. Паянхи куншӑн чӑваш фольклорӗнче юмахла мар проза жанрӗсене эпир татӑклӑ пӑхса тухнӑ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн тавлашу пирӗн паянхи куна ҫук. Эпир ку ушкӑнра куратпӑр миф халапӗсене, ку ушкӑнра куратпӑр эпир улӑп халапӗсене, аваллӑх халапӗсене, тавралӑх халапӗсене, тӗшмӗш халапӗсене. Унта вот марисем хӑйсен ҫул-йӗрӗпе кайнӑ. Наукӑпа практика конференцийӗнче 60 тӗпчев ӗҫне итлесе сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май тӗпчев ӗҫӗсене пухса кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртрӗҫ. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтрах кун ҫути курмалла. Ҫакнашкал тӗл пулӑва кашни 3 ҫулта пӗрре ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Тутарстан, Мари Эл, Чӑваш Ен. Туристсем валли ҫӗнӗ маршрут уҫмалла. Чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасене мӗнле вырӑнсемпе паллаштарӗҫ? Ыйтӑва Чӑваш Ен культура министрӗ туризм енӗпе ӗҫлекен хастарсемпе пӗрле сӳтсе яврӗ. Вӗсен йышӗнче Тутарстан патшалӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ, музей ертӳҫисем тата экскурсоводсем те пулчӗҫ. Пирӗн тӑрӑхра сахал мар тутар пурӑнать. Вӗсем Чӑваш Ен халӑхӗсен наци тата культура тытӑмне пуянлатма пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗн экономикине аталантарас тӗлӗшпе те ӗҫлеҫҫӗ. Малашне туслӑ ҫыхӑну тата та ҫирӗпленӗ. Раҫҫей ҫыннисене ҫеҫ мар, чикӗ леш енче пурӑнакан халӑха та пирӗн ырӑ йӑла-йӗркепе тӗлӗнмелле пуян та илемлӗ тавралӑхпа паллаштармаллах, терӗҫ ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем. Телее, кӑсӑклӑ та паллӑ вырӑнсем пирӗн сахал мар. Республикӑра хӑнасене кӑтартмалли темӗн чухлех. Чӑваш Енпе паллашас текенсене кунта хапӑл тусах кӗтсе илӗҫ. Республика кунӗччен пӗр уйӑха яхӑн вӑхӑт юлчӗ. Улатӑр тӑрӑхӗнче уява хӗрсе кайсах хатӗрленеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫри лапам канса савӑнмалли тӗп вырӑн пулӗ кунта. Ҫулталӑкӗпех кӗтекен сумлӑ уява ирттерме, ял тӑрӑхне юсаса ҫӗнетме, тикӗс ҫул сарма патшалӑх ӑстинчен 10 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрса панӑ. Улатӑр районӗнчи пурӑнакансен 62 проценчӗ вырӑс, 24-шӗ чӑваш, 15-шӗ мордва ҫыннисем. Ҫавна май вырӑнти ертӳлӗх пурин хӑйнеевӗрлӗхне те палӑртма тӗллев лартнӑ. Ку халӑхсен уйрӑмлӑхӗпе пӗрпеклӗхне кӑтартма виҫӗ йывӑҫ ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Кивӗ Эйпеҫ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев кашни ҫулах Республика кунӗ иртекен районсене тухса ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл Красноармейскине кайса курнӑ. Унта йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесем уйрӑмах килӗшнӗ. Вара ман пуҫра шухӑш ҫуралчӗ, ҫавӑн пек йывӑҫ скульптурӑсем хамӑр ялта туса лартма. Ну, пӗрремӗш шырама пуҫларӑм, интернетпа шырама пуҫларӑм ҫак мастерсене. И ӑнсӑртран шыранипе тупаймарӑм. Шыракансем нумай хакне пысӑк ыйтрӗҫ. А ӑнсӑртран тупӑнчӗ мастер. Ҫак мастер ҫумлӑ ялтанах пулчӗ. Ҫак скульптурӑсене хӗллех касма тытӑннӑ. Вӗсене тирӗк йывӑҫҫинчен ӑсталанӑ. Малтанласа юмах сӑнарӗсене каснӑ. Халӗ ача-пӑча паркӗ валли хапха тума пуҫланӑ. Константин Смирнов ӑстапа ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Василий Казанцев пӗр-пӗрин шухӑшне тӗпе хурса паянхи куна ҫакӑн пек кӳлепесем туса хатӗрленӗ. Ача-пӑча паркӗнче вырнаҫнӑ вӗсем. Паянхи куна кунта 15 скульптура. Сыхча кӳлепине чи малта вырнаҫтараҫҫӗ. Ӑна эпир яла кӗрес умӗн Патӑрьел енчен килекен ҫул ҫине лартасшӑн. Вӑл, хам шухӑшпа ӗнтӗ, пирӗн яла сыхлакан скульптура пулать. Хатӗрленнӗ май тӗрлӗрен мероприятисем тасалӑх, тирпей-илем кӗртме парксенче тума пуҫларӑмӑр. Пирӗн ялта мӗн пурӗ паянхи куна илсен 9 парк. Вӗсен ҫумне тепӗр парк, ача-пӑча паркӗ хутшӑнать. Ҫак ача-пӑча паркӗ чи хитрисен, чи хитри парк пулмалла. Кивӗ Эйпеҫре ӗҫ вӗресе тӑрать. Пӑчкӑпа пуртӑ сасси таврана ян-ян каять. Нимелле ӗҫлет кунта ял-йыш. 5 гектар пулмалли лапама сарма кунсерен хавхалансах 60 ҫынна яхӑн хутшӑнать. Хальлӗхе 16 ял тӑрӑхӗ валли йывӑҫ ҫуртсем ӑсталанӑ. Кашниех кунта хӑйӗн тӑрӑхӗнчи пуянлӑха, хӑйне евӗрлӗхе кӑтартса парӗ. 900 ҫын пурӑнакан ялта тӗлӗнмелле пулин те хальлӗхе пухӑнса савӑнмалли культура вырӑнӗ ҫук. Ҫавна май этникӑпа туризм паркне уҫма палӑртнӑ кунта. Ку ҫырмара амфитеатр пулӗ. Ял ҫыннисем илемлӗ чечексем лартӗҫ. Ӗҫлеме тухрӑмӑр эпир кӗркуннех, ноябрь уйӑхӗнчех. Ак ҫакӑнта пирӗн хурӑнлӑх пурччӗ. Халӗ питӗ ашса кайнӑччӗ ӗнтӗ унта, таса марччӗ. Ҫавна ялӗпех тухса пуҫтартӑмӑр. Пӗр куннехи даже 100 ҫынна ҫитнӗччӗ. Пӗтӗм молодежь тухрӗҫ. Питӗ тасатрӑмӑр. Вара паянхи кунччен хӗлӗпех тенӗ пек эпир ҫырма ҫатрасене тасатрӑмӑр. Нумай субботниксем пулнӑ унта. Ырӑ ӗҫӗн ҫимӗҫӗ те ырӑ. Апла пулсан кӗтнӗ уявра Кивӗ Эйпеҫре вырӑнти халӑхпа пӗрле Республика кунне килекен пиншер хӑна та пӗрле савӑнӗ. Эрнекун славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилпа Мефодие асӑнмалли кун. Шупашкарта апостолсене халалласа ҫулсеренех уяв йӗркелеҫҫӗ. Пӗрремӗш хут ӑна 1863-мӗш ҫултах славян азбукине хатӗрленӗренпе 1000 ҫул ҫитнӗ ятпа паллӑ тунӑ пулнӑ. Ҫӗршывра ҫак куна патшалӑх шайӗнче те, чиркӳсенче те пӗрле уявланӑ. Совет тапхӑрӗнче апостолсене чыслама чарнӑ. Патшалӑх уявне каялла 1986-мӗш ҫулта ҫеҫ тавӑрнӑ. Унтанпа ӑна Чӑваш Енре те пӗтӗм Раҫҫейри пекех анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ концерт та аван ҫирӗплетрӗ. Тӑван сӑмах, кӗнеке, литература тата культура уявне хутшӑнма тата курма пӗтӗм тавраран пуҫтарӑннӑ. Зоя Андреева ятарласа Куславкка районӗнчи Тӗрлемесрен килнӗ. Мӗнле пулать концертсем, мӗнсем курса килме тӑрӑшатпӑр. Ҫак хурта сирӗн мӑнуксем юрламаҫҫӗ-и? Кунта пирӗн юлташсем. Славян ҫырулӑхӗн тата культурин кунӗнче ачасем те аслисемпе танах юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Тухса калаҫакан. Калаҫакансем паянхи уяв пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫей, мӗнпур славян тӗнчи, православи чиркӗвӗ паян Кирилпа Мефодие асӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнӑран славянсем аталанма, Раҫҫей халӑхӗ ҫутта тухма пултарнӑ. Кирилпа Мефодийсене пӗр питӗ асӑнатпӑр, ача-пӑчасене вӗреннӗ чухне яланах пуҫ тайса ҫурта лартатпӑр. Халӗ ачасем вӗренсе пӗтернӗ мӑнуксемшӗн асӑнса ҫурта лартатпӑр. Пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Тавтапуҫ. Хӗрлӗ тӳремре ҫӗршыври вырӑспа танах чӑваш юрри-кӗвви те чылайччен янӑрарӗ. Концерт вӗҫленсен те халӑх саланасшӑн пулмарӗ. Пӗр-пӗринпе сывпуллашнӑ май ҫитес ҫул каллех тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ пухӑннисем. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Малалла та пулса иртнӗ уяв пирки. Шупашкарта республика шайӗнче «Хунав» ятлӑ фестиваль йӗркелерӗҫ. Уявра Чӑваш Енри ача пахчисене ҫӳрекен шӑпӑрлансем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ӑмӑрту мӗнлерех иртнине Алена Алексеева корреспондент сӑнарӗ. Манӑн пур кӑвак сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ асатте. Пулма нихӑҫан салхуллӑ унпала пӗрле чухне. Асатте сӑвва калакан Лера Бородкина фестивале хутшӑнма Канаш хулинчи 13-мӗш номерлӗ ача пахчинчен ҫитнӗ. Хӗрача яланах сценӑна юратнӑ. Шупашкарта конкурс пулать тенине илтсен ача сачӗн воспитателӗ ӑна сӑвӑ вӗренме панӑ. Виҫ эрне иртсе кайрӗ ӗнтӗ пуль хатӗрленнӗ чухне кашни сӑмахне тӗрӗс каламалла вӗт-ха чӑвашла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ хатӗрленнӗ чухне. Халӑх юмахӗсене вылякан пӗчӗк артистсем куракана чӑн-чӑн театрти пекех тыткӑнлама пултарчӗҫ. Нумайӑшӗ сцена ҫине пӗрремӗш хут тухать пулсан та хӑйӗн сӑнарне пӗтӗм чунтан юратни сисӗнет. Вадим Баранов ылтӑн ҫӗлӗклӗ автан юмахри сӑмахсене пире те тӗпре каласа кӑтартрӗ. Сыв пулӑр, тусӑмсем, сыв пулӑр, тантӑшсем, вӑрман урлӑ, хир урлӑ, чӗчӗнка шыв урлӑ, мачча килет кӑнать, мана савтана илсе каять тыткӑна. Илемлӗ чӑваш юрри, асамлӑ юмах тӗнчи тата янра сӑввӑм хыттӑнрах паянхи фестиваль-конкурсӑн номинацийӗсем ҫапла пулчӗҫ. Пурӗ пӗрле 62 номер кӑтартрӗҫ ачасем. Тӗллевӗ унӑн питӗ пысӑк ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир ачасене мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш чӗлхипе интересленме вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та паянхи уява пирӗн ачасен интересӗ пысӑк пулни, вӗрентекенсен интересӗ пысӑк пулни пире савӑнтарать. Тӑваттӑмӗш хут иртекен конкурс шайӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Эппин, ача-пӑча юрри-сӑвви малашне тата вӑйлӑрах янӑрас шанӑҫ пур. Пирӗн сасӑ еплерех янранине вара эсир кашни кунах илтме пултаратӑр. Наци телекуравӗ кунсерен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарать. Эрне вӗҫӗнче вара чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӗтӗмлететпӗр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.